Bo nochi bo nochi na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan, nos YouTube friendsnan. Shownan bon bini na otro programa di bo lenguahe di intimidad sexual. Kòrda pa nos suskribí shownan, suskribí, sa but'é riba pantaya kinan pa nos tin e Greg Martes. Tambe e Fundashon Prevenshon Real ya asina ki shon nan kòrda laga nos buta di YouTube pasobra YouTube kòrda bo nos a bisa pene nan ku ta riba Facebook no lubida ta dis un kònòpi chikí ta primi shon nan nos ta suskribí ya asina ki nos tin e programanan pasobra nos a bisa ku nos kisas riba Facebook si den sierto programanan nan ta tira nos afó. Shonnan kòrda bon e kontenido ta pa adulto madurá, kòrda pa nos wak bon ora nos ta kompartí e videonan tambe ku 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 próhimonan, tambe nos tienernan, tambe pa nos wak e kontenido promé ku nos kompartié. Si shonnan bon bon bini na e programa un bia mas, danki na tur e reakshonnan ku nos ta haña relashoná ku e programa aki, Lenguahe di Intimidat Seksual, pero bo no sa bisa shona e programa ta informativo, edukativo, ke meta pa yuda nos komunidat, yuda nos tienernan tambe pa kuminsá mira e parti akinan di seksualidat ku un otro mira. Dis nos ta drenta den e tema shona awe nos ta bay trata e parti di cierto tiponan di orgasmo femenino tambe ora cu no tine kico ta e consecuencianan of con nan cu por ban bisa duna dificultad pa un dama no haña orgasmo eseinan ta hopi shona ke men tene cuenta cu nan. Paso nan tambe ta un ròl, paso ora nos ta papia di intimidat e mester ta di ambos banda ke men no por tin manera disfrute un hende so ta disfruta di esei. Ta bon tambe pa nos ta nos kompartí, papiando di esei tambe bon pa nos kompartí kiko ta sèks, ta bon pa nos sa esei, nos ta bai un beki shina laga nos bai. Un rato esneki un break kòrtiku kòrtiku dis pa nos kompartí ku algun hende yuda nos kompartí shownan pasobra e tema aki bon temanan so nos tin diferente tema kaba ku nos a introdusí ke men di nos ta kompartí ku nos hendenan. Dos minüt so nos ta bèk shownan nos ta bèk pa nos drenta den nos tema djawe den bo lenguahe di intimidad sexual. Sí, Shanan, nos t'ei bèk ku nos hendenan. Danki pa tur hendenan ku ta drentando den nos live akinan. Sí, no, wak ku tur kos ta na orde akinan. Laga nos sa si tin zonido, hendenan ku ta skuchando, mi ta kere nos tin zonido akinan sí. Ku tur hende ta skuchando nos. Sí, shona, nos tabata bai papia, netamente nos ta bai drenta pa nos por splika, ta bon pa nos definí kiko ta e parti di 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 sèks aki. Hopi bia tin palabra di sèks ku ta perturbá hende tambe tin ora, depende fi kua punto di bista nos ta wak. Pero ta bon pa nos sa. Paso hopi be esaki tin ta forma ban bisa diskushon, divorsio, separashon, ku tur eseinan si nos wak bon, si nos bai den profundidat di djeshonan, simplemente ta un plaser biológiko, biokímiko, hormonal ku nos kurpa tin ku nos ta disfrutá di dje. Hopi bia esaki ta esaki ta hopi importante pa nos komprendé pasobra hopi bia dor di diferensia di libido, ku e parehanan por tin ke men di apetit seksual, deseo seksual, tin bia un ke e otro no ke òf esun ke mas tantu e otro ke mas tiki. Anto esei tin bia tambe ta kambia mayoria bia ku e ban bisa ku e tempunan ku ta pasa ku nos tin huntu, hopi faktor tambe ta un ròl. Ke parti akinan ta p'esei nos tin ku tene kuenta kuné, p'esei nos bisa ta un kos ku ta trese hopi diskushon, hopi hopi divorsio tin ora riba e parti di di intimidat aki, ora e desbalansenan aki kuminsá tuma lugá òf tin ora fei prinsipio ku no ta ta tin palabrashon òf un hende no a paga tinu riba e otro òf bo ta ta komplasé e otro despues bo a kohe un fadá. Tur eseinan tambe ta konan ku ta pasa. Hopi bia tambe nos ta haña ku seke dama por tin mas tantu fluktuashon pa diferente motibu, kambionan hormonal, remedio etsetera. Nos ta bai un beki den esei pasobra ku edat tambe tin tin hopi dje kambionan aki ta tuma lugá depende na e relashon tambe kon profundo e relashon keda, kon hendenan ta kompartiendo ku otro. Paso segun ku nos ta kambia bira grandi, andropousia, menopousia, strès, difikultatnan den bida, tur esakinan ta kosnan ku por kambia e ban bisa e libido, apetit seksual di un òf otro pareha. Anto esakinan kisas por trese konflikto. Nos por haña tambe ku por ta un hende ta ta tene hopi altu. E un ta ta tine un tiki mas abou, despues el a bira vice versa. Ke men di p'esei nos ta bisa estado emocional, stress, tur esakinan por ta enbolbí ku ta hasi kambio. P'esei ta bon pa nos tin komunikashon, identifiká kiko ta pasando, kòmbersá ku tur eseinan, no. Tin bia nos tin ku wak tambe. Kiko nos ser ta deseá, kiko e kurpa ta deseá, pasobra manera nos a bisa kambio ta bin tiki tiki, anto nos tin ku wak pa nos no brua sierto kosnan den otro. Pa nos pone un plachi akinan tanten nos ta hinka kabes den pantaya, si nos ta kontrolando algun kos ki tur kos ta boi kòntròl akinan. Sí, shonnan. Tin ora nos tin ku wak tambe pa nos no brua den apresio, atrakshon ku e parti di sintimentu, pasobra hopi bia si nos definí nan hopi bia parti di apresio ta ora nos rekonosé algu ku tin balor pa nos, sea un atributo den e relashon òf di e persona mes tambe algu ku nos ta nos ta apresiá, sea ta e manera su e di hende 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 ta, e manera ku e ta pensa, su karakter, algun kos ku ta atraé bo na e hende, pero e parti di atrakshon mayoria bia palabra mes ta bisa tin un kos ta trèk bo na hende, e tin e tin un indikashon di algu, un deseo, un preferensia, un nesesidat personal. Algu ku nos ta bisa sea ta konsiente òf inkonsiente pero bo tin algu ta trèk bo n'e n'e pareha. Ora nos wak parti di sintimentu mas tantu tin e parti di amor, eskoho konsiente, e ke mei nan kaba ta un bas ta bai un tiki mas. profundo pasobra tin asosiashon, romance, diferente kosnan. Tur tres ta den relashon si nan. Ke men tantu parti di apresio, atrakshon, sintimentu aki ta e porsentahe di kada un mester ta den balans. Pasobra esei ta loke ku ta pone e ora ei ku ta bai keda forma e pilá ora ku nos tin laga nos bisa e relashon andando, esei ta bai hunga un ròl, no? Ke men ora tin un mas ke otro, kos ta bai sali for e balans sigur, òf si no tin palabrashon, prioridatnan por kambia tambe manera nos ta bisa interkambionan. Pasobra ora bo un hende ta krese, no, e ta haña persepshonnan nobo, e ta haña konosementu nobo, e ta desaroyá, laga nos bisa asina, no? So, hopi bia nos ta tene kuenta ku nos pareha ta desaroyá, anto por tin diskushon, ta bin pleitu, nan ta inisiá, ban bisa, pleitu ta un kos, ya, pleitu no, laga nos yam'é, si, e pleitu, pleitu ta un kos sin sentido. Tin hende gusta drama tambe. En todo kaso, dikon nos bisa pleitu? Pasobra diskutí ta un kos diferente, esei ta interkambio di pensamentu, di idea, di eskoho, etcétera. Pasobra tur hende nase un kaminda, tur hende nan a pasa den prosesonan di bida diferente, anto nan intelekto ku nan parti emoshonal tambe ta desaroyá tanten segun di kosnan ku bida ku nan ta pasa den, no? Ke men di tin bia nos tin ku opservá nos pareha su desaroyo sin intervení. E kos ta ferfelu pa hopi hende. Pasobra no ta fásil. Hopi bia nos ta tende e pareha e parti di pleita ta sin sentido. Tin hende nos ta tende bisa, "Mi konosé bo asina." En por keda asina, shon. Tin ku kambia. Ke men esei manera un mata pashima. En todo kaso, shonnan, hopi bia e segun ke fasenan. Kòrda bon, relashon ta bai den fase, shonnan. Den tur dos hende ta kambia. Ke men di e triki ta ahustá, pone balansa, e parti di komprenshon, no? Paso tanten bo pareha ta ku bo, e tin ku haña su liberashon. Hopi bia nos ke hasi net kontrali, nos ke poderá dje persona, nos ta mir'é komo nos propiedat. Ke men di tin asta, ban bisa, personanan ku ban bisa tin traumanan tambe ku nan kaba di pasa den nan a drenta den otro relashon. P'esei e parti di kaba rou un relashon ta hopi importante, si no bo ta pasa ku konosementu over. E idea ta ku konosementu ku bo a haña tin ku yuda bo pa bo ta mas liber, loke ku bo a siña fo'i dje ta importante. Por sierto, esei laga nos buta e plachi akinan, por net nos a bisa esei hendenan ku tin difikultat, problemanan familiar, problemanan di pareha, pa tenshon ku strès, karensia di pas mental, pas interior. Hóbennan tambe, hóbennan ku problemanan di kondukta, kondishonnan manera trauma. Esaki ta pa tur hende, no ta pa hóben so. Trauma, miedu, inseguridat, soledat, depreshon. Riba pantaya nos por wak e number ku nos por yama. Esaki ta un servisio tambe ku nos ta duna den man di profeshonal ku por yuda pa esaki tan tambe. Tin hopi mashonan ta loke ku nos ta mira eiso, ke men nos por haña yudansa, e nos por yama 694 23 63, 694 23 63. Shonnan, tin ora nos mester guia, nos mester e yudansa pa so hopi hende ta pensa ku nan so por, anto nan no haña ni e orígen, nan no haña ni e faktor kousante, nan ta bai guera nan so bai bai dal. Ke men di kere mi, shonnan, tin ora ta dikon nos ta bisa, pasobra ora nos ta papia di coaching, nos ta papia, kòrda bon, shonnan, no brua e kos ku coaching motivashonal, no. Esaki ta coaching ku ta bai buska e orígen, e faktor kousante dje problema ku e por ta e persona ta sufriendo einan. Pasobra si no haña e orígen, nos ta haña nos ta keda riba remedi, faktornan ku ta bira difísil pa e ora ei e hende por manehá su relashon, kompartí ku su próhimo, asta ku trabou, ku tur eseinan, no? Ke men di hopi importante. Esaki ta. P'esei nos ta bisa tambe fase di freimentu mester ta mas intensivo. Dikon nos ta bisa intensivo? Pasobra awendia no tin kuen di freyashi. Freyashi manera ku ta bai fe moda. Hopi hende ta kue fada paso si freyashi bai muchu largu vooral hende hòmbernan ta buta hopi preshon tin ora, hende muhénan tambe tin ora haña e mal indikashonnan tambe. Nan ta bin fe otro fuente. Awendia ta hopi ku ta pasa e foshonan. Ke men di un ta kue fadá ku otro riba un fundeshi di blòki kuater pa bai traha un di dos piso ku blòki ocho ku ta kibra. Na modo di splik'é mas fásil, ke men mayoria bia nos ta pone nifikashon, espektativa, hopi bia na e e freimente ei. Por ehèmpel, tin hendenan ta sali i bisa, Ya, esaki ta esun di mi bida. Awor maña e hende ideal. No, nos ta den proseso di konosé hende. Tin ora hende ku nos ta papia di dje i n konosé ni su mes bon. Ke me awor e mes tambe ta pasando den su proseso, anto nos ta kere ku ta asina e hende ta. Ya nos a moldi'é tambe na nos preferensia, anto hopi bia esaki ta trese desepshon ku hopi kos kuné. Pero en todo kaso shonnan, Pa nos bai riba nos parti djawe nos a keda di trata tambe di kon e damanan no ta haña orgasmo tin ora klimaks, kosnan ku por impedí. Shonnan por sierto no pone orgasmo, eyakulashon komo meta, paso esei no ta e meta ora nos ta bai drenta den intimidat. E idea ta pa nos disfrutá e akto mas mas tantu posibel. Anto pa nos por laga e ta duradero, pasobra ku ora bon no, si nos ku ora bon den programanan anterior nos a trata eyakulashon di hende hòmber, orgasmo di dama su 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 siklo, anto tambe kon mayoria bia komo ku kabayeronan ta e parti lokal anto e damanan tin mas tantu Nenter nan kurpa por ta erótiko. Nos ta bisa e por ta erótiko pasobra keremi tin hopi dama ku pa motibu di mal indikashon, amiga etcetera sin eksplorá nan a bai segun nan haña indikashon di e kabayero i nan ku ta mira e asuntu fo'i porno. Anto tin bia damanan tambe ta sinta wak koro be pa drenta. Anyhow kestion shona nos ta bai drenta di esei. Paso nos ta bai trata esei despues. En todo kaso nos tin ku wak pa e espektativa. Tin un lake ku nan ta yama tambe sexpectation. Sexpectation tambe ta ora ku bo tin un kerensia di kon e sekuensia tin ku bai, ki mester hasi, kon mester hasié, ki bo ta verwagt, kende a move, kela a grita, kela a hasi esaki, kela a hasi esaya. Anto esei tambe sea durante ta ku e pleitu òf mayoria bia despues, pasobra nos tin ku kòrda no tin kosnan mas importante ku tin ku wak. E e e sensashon físiko, konekshon emoshonal tin ku kombiná. P'esei nos ta bisa hopi dama tin ora no ta disfrutá e akto, no ta haña orgasmo, tin ta asta fake e orgasmo tambe. P'esei nos ta bai bin ku un programa riba esei tambe, pasobra tin hopi motibunan eróneo, laga nos yama asina, ku awe hopi hopi ku awendia hopi hende ta drenta den e parti di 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 seksualidat aki ku no ta e e laga nos bisa e e e motibunan korekto ku nos mester drenta den kompartimentu ku otro na moda ku nos ta disfrutá e akto. Manera mester ta. Sishanan, hopi bia nos ta haña, so nos ke bai trata e parti di ku nos a primintí tambe di diferente tipo di orgasmo ku tin, pasobra nos a bisa nos ta hasi kòke tiki responsabel, ta p'esei nos ta manera nos ta duna mucha chikí plet hunga kuné. En todo kaso, shannan, nos a traha hasta un lema. Nos a nos ta bisa boso esaki ku ora bon komo nos ta papia semper di pasenshi, dedikashon ku tur eseinan, nos a pone pa bo tin ku alarg'é pa disfrut'é. Ku ora bon tambe shona nos a bisa tambe ku e parti akinan e tin mas kosnan ke ta afektá. No lubidá esei, ke men di parti ku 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 sedukshon, intimidat no ta afektá, kòrda bon ku e ta afektá, e no ta afektá e kurpa so, e ta afektá e parti di mente, e ta afektá parti di emoshonnan. Anto si nos no hasi kosnan na drechi, si nos hasi kos egoista, nos ta laga mi bisa e plaser ta bira mortal pa esun ku nos ta kompartié kuné. Paso kere mi ke por laga desbalanse mental, destabilidat emoshonal tambe tras. Ke men hopi importante pa nos hasi. Nos a splika nan den otro programa pa nos tin noshon ki nos ta bai hinka nos kurpa den promé ku nos drenta e akto pa nos bai hasi kos tin bia ku nos no tin masha konosementu di dje. Sí, shonnan, ta kere tur kos ta na orde aki. Sí, ora nos papia di e parti di tin bia damanan ku no ta haña orgasmonan, klimaks, nos tin ku wak ora bon e parti di intimidat aki tin su parti manera nos a bisa mental, emoshonal tambe, no ta e parti físiko so. Keme parti di sedukshon, siman pasá nos a splik'é. Un ta e parti di karisia i so, tin e parti di kòmbersá den dia, e parti di ora bo sali kas meinta, e parti di ora ta na trabou. Tur eseinan e kos ku bo por bisa durante dia, hasi durante dia, kompartí durante dia. Tur eseinan ta bai hiba ku si ta tardi ta bai hasi e intimidat òf ta anochi òf ta mardugá, ya tabata ta tin fasenan previo ku a tuma lugá. Pasobra e durashon, inkluyendo ku tur eseinan ku ora bo nos a bisa, tur hende su kurpa ta traha un manera, a ménos ku nos tin otro triki, nos por kòrta kaminda. Dependé kada hende su kurpa tambe, pasobra ku ora bo no, e koi ta mará na hopi kos, e ta mará na kon hende su kurpa ta funshoná, kon su su apetit seksual, su libido ta. Kuantu stimulashon e mester, kon kon bo ta aktivá e e e e persona, pasobra ku ora bon nos a bisa e stimulashon ta personal, p'esei nos tin ku siña konosé e kurpa, tur persona no ta igual, esei nos a keda di trata diferente puntonan erógeno, p'esei nos ta bai depchi depchi den e programa, pasobra ta den fase, si nos si nos ta sigui tur e serinan. Di programa ki nos por link nan huntu òf nos ta tuma anotashon, prinsipalmente pa nos kòmbersá ku nos tienernan, no. Promé kos ku ta importante ku bo stroba un dama ta si e ambiente no ta trankil. No ta tur hende por ku tur sorti ko di yega hisa buta, ba mama. Ban pa bai. No, e ta funciona asina. Tin hende mester ta relaha, e curpa mester laga bai, e hende mester sinti cu su cu su curpa ta den un ambiente cu e por ta relax. Ke men ke no tin spantu, e mester keda alerta, etcetera, etcetera, etcetera. Ke men esey ta un dje konan sigur cu por pone cu un hende por blokia, un hende por cera. Am ku e no por am yega na su klimaks orgasmo. Ambiente mester ta relahante, ke men di e kurpa mester ta trankil, ambiente mester ta relahante. Por sierto, e hende no mester tin muchu preokupashon tampoko, pasobra tin bia tin preokupashon di trabou, yu, kas, koi paga, emoshonal, falta di sèn, ku tur e konai tin ora. Esei no ta e momentunan ideal ku un hende tene ta hasié pa bai komplasé otro, pero esei no ta no ta idea. Pasobra ora bo nos a bisa e mester ta mutuo, e mester ta di ambos banda pa tur hende por disfruté manera mester ta. Ke men ta un kos di un banda so. Ke men hopi importante pa nos ta tene e konsiderashon ei tambe pa ku nos pareha, pasobra ta viseversa no. Ke men di ambos banda nos ta wak e e e e parti no. Un kos tambe papiando di preokupashon eri nos mester nos mester praktiká pa nos keda den momento presente. Ki ta keda den momento presente? Keda den e akto pa nos no pensa. Pa nos no ta preokupá. P'esei nos a splika siman pasá, ta bon pa kombersá. Pasobra tin ora tin kabayeronan anshá, tin ora dama mes tambe ta anshá. Dependé kon e ta, pero un hende ku ta preokupá, no ta bai ta anshá fásil. Ke men banda ku nos ta referí ku e kabayero ta bon pa ta kombersá ku dama, lag'é deshogá, papia di su kosnan, por ta trese un solushon huntu, pasobra si e kabes no ta trankil, no ta e momento pa bai tene ningun relashon. Pió ku ta íntimo, pasobra nos ta papiando aki. En todo kaso, shonnan, esei ta un kos ku tin ku tene kuenta ku e parti di preshon tambe, ku awor nos bisa e enfoke no ta riba un orgasmo ku eyakulashon. Nos tin ku siña disfrutá e akto. Ke men, si tin preshon pa orgasmo, sea di e dama mes, paso ya tin su preokupashon ku e kaba pa kaba, òf ta den su anshanan, òf e kabayero ta pone preshon, òf e mes ta pone preshon riba su mes, paso ke ku pasa pa kaba, òf ya tin diferente, nos ta spekulando ku loke nos ta bisando aki nashonal. Ke men, tin ideanan tambe ku tin ora ainda por ta karga ku el a tende òf nan a bis'é òf nan a splik'é ku kon e kos mester ta. Anto sigur kere mi ku hende por ta drenta ansha, e ta drenta ansha, anto e tin enfoke riba e parti di ku e tin ku yega na su orgasmo, yega na su eyakulashon. I no ke men di hopi importante, p'esei ke men e preokupashon ei pa keda kla si òf no, nos tin ku wak tambe, no? Paso tin bia e persona por ta den menopausia, e persona por ta den sierto fasenan ku ta inkluí desbalanse hormonal, ku tambe nos mester tene kuenta kuné. Ke men di tur eseinan ta bota kosnan ku nos tin ku kompartí, kombersashon hopi importante. Hopi bia tambe no ta sigur di haña un orgasmo e dama, paso kisas pa falta di eksperensia, pa trauma, inseguridat, ku eseinan tambe, òf di no konosé e kurpa bon, paso kere mi, esaki sí, nos a kombersá den pasado durante nos eksperensianan di bida, tin hopi tipo di orgasmo, tin hopi intensidat di orgasmo, anto dependé na kiko e eksperensia di hende ta di henter su bida. Maske ku por tin yu, etc., kuantu edat, te hasta hende kaba ku penshon mes tambe. Paso nos bisa nan hende su fase di bida ta basta amplio. Pero toch e no por identifiká bon e parti di orgasmo aki, ke men di ta p'esei tin bia ku laga nos bisa hende tuma un reseso, anto el a kambia pareha, e pareha ta hasi otro kos, e orgasmonan por bira hopi mas intenso, nan ta bira manera un kos nobo, manera un eksperensia nobo, maske ku hendenan hende ta tin eksperensia anterior, esaki por ta asina, no? Hopi bia tambe e kabayero, si tin kabayeronan ku nos ta bisa tin eyakulashon presipitá, esei ta hendenan ku ta keda kla lihé. Hopi bia esaki mester tin un sekuensia spesial dediká, personifiká, hasta nos por bisa asina. Paso si nos tin un pareha, anto nos tin problema ku eyakulashon presipitá, nos bai ke nos pone un programa tambe riba pidi, paso tin hopi kabayeronan ku problema. E ora nos tin ku diseñá un sekuensia pa ku nos parti di sedukshon pa ku dama ya ta yega mas na su peak. Anto e ora nos por kana pareu tambe ku e kos. Spesífikamente tin hopi motibu tambe ku hende por tin eyakulashon presipitá, e por ta físiko, e por ta mental, e por ta emoshonal, mester wak e orígen, e faktor kousante di e. Laga nos duna un ehèmpel, nos ta gusta duna un ehèmpel. Hopi bia tin hendenan ku si na nan kas, nan a pasa ku si tin hopi miembro na kas, anto hopi bia komo hóben, komo tiener, nos ta den nos fase ku nos ta eksplorando nos kurpa, anto nos a kuminsá masturbá. Hopi bia si nos tin ku hasié pa nan gara nos den nos kamber, pasobra bo ta kompartí kamber ku bo ruman, por ta ruman hòmber, por ta ruman muhé, òf bo ta drumi serka bo mama. E no por tin diferente kos, òf pa bo no a laga sospecho ku bo ta keda hopi den baño, etc. Nos mente ta krea e patronchi di hasi e kos lihe lihe. Anto dia nos tin pareha, e kurpa ta keda kuné manera, nan ta bisa na ingles, inbuilt. Anto e kos ei nos tin ku kambi'é, nos tin ku reprogram'é. Esei tambe ta otro asuntu trobe. P'esei nos a bisa mester wak e faktor kousante. Esei ta djis un ehèmpel nos a duna pa nos sa mas o ménos. Hopi bia parti di relahá ku nos a bisi tambe, no mester tin tenshon korporal, ke men tenshon n'e kurpa ku ta bin fei strès, angustia, Keseinan tambe. Esei ta bon pa si nos tin dedikashon, nos ta apliká un tiki masashi, un tiki masashi pa e e e dama, pa e relahá un tiki. Anto despues den esei tambe nos por kambi'é di den e masashinan. So kòrda bon, esei ta un masashi di relahante. Nos por kambia, switch over, pa masashi erótiko, ku ta bira un tiki mas sensual, un tiki mas dediká, un tiki mas. Esei tambe ta yuda pa pasa di un fase di un pa otro. Hopi bia tambe si nos no konosé e dama, no konosé su kurpa bon, laga nos bisa si no tin kombersashonnan previo di su eksperiensia, kiko e sa, Keseinan tambe su preferencianan, su gustonan tambe. Tin ora ta bon pa un hende sa pasobra keremi nos no por no nos no por ban bisa specula of saca conclusion cu ta asina e asunto ta mientras cu e dama mes por ta tin otro preferencia, e tin otro ban bisa ban bisa maneranan ke ta sintié ku ne tin gana di kompartí. Anto e ora ta bon pa nos sa kiko ta e detayesnan, nos a papia kinan di detayes pasobra tin bia ta konan chikitu ku ta hopi bon pa nos tin un idea di dje, ya nos ta trata kada kurpa ku nan Kon nos ta bisa ku nan fase korespondiente, laga nos bisa asina no. Sichonan ke men ora tin preokupashon i òf òf ta konserní tambe, pasobra tin hendenan ta konserní ku nan kurpa, ku nan kurpa, nan ta konserní ku nan kurpa, ban bisa pasobra tin bia un hende no bisa bo nada. Pero tin hende gewoon ta sinti nan insigur ke parti di nan di nan kurpa aki tambe. Esei por desvia e mente. Kora bon esei tambe por pone ku un hende ta bai ku un hende ta bai pensa pasobra si ne ta konserní ku su kurpa òf ku parti di su kurpa ki nos ta referí na dje. Por ehèmpel nos ta papia di hende por ta tin stretch marks, e tin sikatris, e tin un pida barika, e tin un tiki lòpchi, e tin su pechunan en gusta nan mashá, òf e tin sierto eshunan relashoná ku e pechu, òf por ta nèt e tin fasenan ku e tin espenia na kara, pèshi, mancha, òf sierto holónan di kurpa tambe por ta. Nos bisa esaki un tiki desente. Òf tin bia tambe ta haña su pushi nèchi, ke mende tin otro faktornan ku ta pone ku e hende ta bai bira intrankil. E ora e no por konsentrá pa e por ban bisa ta plenamente den e akto pa e ora i laga nos bisa ke ta yega na un ergasmo, ke ta yega na un klimaks. E mi hopi importante. Tin bia nos tin ku tene kuenta tambe tin hendenan ku tin traumanan bieu tambe ku por ser aktivá. Ke men di dependé kiko ta pasando na e momento i kiko hende a papia por ta un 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 rekuerdo por bin ariba òf kualke movishon ke hende hasi, kualke kos ke e kabayero a papia por pone ku kualke trauma ta manifestá òf sin e sa pa sierto movishon ke el a hasi por ta ta un tiki brusko el a proboká sierto trauma. Esei nan ta papia di ta kon nan ta bisa nos por yama esakinan kosnan post-traumatiko. Ke men di p'esei nos a bisa e parti di healing, e parti di rou, kon nos ke yam'é. Ta bon pa nos a siña fe dje, krese fe dje pa nos ta un tiki mas stabil. Anto hopi bia esaki ta yuda hopi. Tin hende tambe ku tin doló durante di intimidat por ta p'e parti di di penetrashon òf tin bia fe ora ku ban bisa sedukshon kuminsá nan ta kuminsá haña kram, doló por ta mental por ta emoshonal tambe, por ta tene nan ka hasi sierto operashon tambe ku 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 ban bisa ku no a ku no tabata dje bon òf ku a keda ku sierto kondishonnan tambe. Tene nan ku por tin laga nos bisa si nos a menshoná menopausia algun rato pasá por tin e sekura vaginal tin bia tambe hendenan ku ta keda hopi tempu sin tene relashon òf por ta tambe e kabayero su penis ta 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 hopi pronunsiá grandi na modo di bisa anto esaki tambe hopi bia si nos haña nos ke parti ei anto tin e falta di sedukshon ku ora bo nos a splika den simannan anterior ku e parti di sedukshon aki kon importante ta henter e sekuensia ku e kurpa di e dama ta pasa kon e matris ta bai ariba kon e vagina ta abri kon e ta lubriká henter un sekuensia largu sin ku nos a splika hendenan ku ta interesá pa wak e programanan anterior pasobra e falta di sedukshon tambe ta pone ku e e dama no ta lubriká. Kòrda bo nos a bisa tambe shonnan, e dama por ta lubriká anto ainda e no a yega su pik, òf e por ta na su pik pero sin lubriká. Ke men di no bai tras di esei pasobra esei ta e kurpa preparando pa penetrashon. Esei ta un indikashon ku e dama a yega na su pik. Ke men hopi importante. Shonnan te kon aki ta trese tin ora lokual ku nos ta papia di dje. ku ta trese e pleitu, e e e e mal komprondementunan ku tur esei. P'esei ta idea dje programa aki ku nos ta duna e informashonnan pa wak kon nos ta aportá ku un sierto konosementu pa nos por wak kon ta evitá, laga nos yam'é awor aki pleitunan innesesario mes tambe no mor di bisa. Tin hende tambe ku tin preokupashon. pa keda embarasá ora nan ta tumando ora nan ta den e e intimidat no ku nan ta pasando den e proseso paso tin hopi kos tin hendenan ku por tin miedu por ta nan a bai yega di kita barika nan tin amiganan ku a kita barika por ta ku no a bai dje bon ei òf por ta e miedu pa depende den ki situacion bo ta awo bon por bay cas bay bisa bo mama bo a keda embarasa anto hopi bia esaki nos ta papia caba di proteccion cu mester tin hopi bia nos ta haña nos ta papia di condon pero tin femidon tambe pasobra hopi bia tin ora tin tin hasta cabayero bisa no mi gusta bisti condon tin cuende gusta tin tin motibonan specifico. Depende den kiko bo ta bay hinka bo kurpa ku bo mester tin bo kondon. Awor femidon, sa ku nos ta haña eseinan na botika, na tur botika kinan. Femidon ta unu ku ta bay den e parti intimo di e hende muhé ta keda ku un renchi. Esei ta atenshon pa kabayeronan ku ta bisa mi no gusta kondon, anto e ora nos tin ku wak kon nos ta logra haña femidon ku ta e parti di. ku ta yuda e hende muhé. En todo kaso, nan ora un hende ta un preokupashon pa e keda embarasá tambe. Hopi bia esaki ta pone e ora ei ku e miedu ei ta pone ku e hende no ta relahá pa e bai yega na un klimaks, pa e bai yega na un orgasmo. Hopi bia tambe kambionan hormonal. Nos a menshoná menopausia awor, pero esaki tin ke ber ku hopi kos mas tambe, shonnan, pasobra ki ta pasa? E tin ke ber. Ku alimentashon tambe, e alimentashon ku nos ta hiba enterai, strès ku nos por tin, tin hendenan tambe ku tin sierto remedinan tambe ku ta baha nan libido, anto menopausia tambe nos a menshoná kaba, tin hendenan ku por ta te asta ku siklo lunar, nos a splika esei tambe den, so hende muhé ta traha hopi ku siklo lunar, anto tin bia dor di sierto siklo lunar E dama no tin gana, tin ora su gana por ta haltu, tin ora su gana por ta bou, ku no tin ke ber ke parti di hormona eso, tin ke ber ke parti di su animo ku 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 posishon planetario ku hopi kos. Hende muhé ta ser afektá tin bia hopi mas hende lié ku nos kabayeronan. Awor, nos a menshoná remedi, nos ke para ketu no hopi bia remedi di kolesteròl ta un. Esei ta konta tantu pa e hende hòmber komo e hende muhé. Paso remedi kolesteròl tin sierto ban bisa supstansianan den dje ku por pone kuné ku tempu si nos bai muchu largu kuné e ta duna problema ku erekshon, e ta duna problema ku keda embarasá, e ta keda duna problema ku ban bisa libido abou, tantu seke kabayero komo seke dama, ke men hopi importante no, ke men esaki ta hopi importante. Tin bia tambe nos no ta kompartiendo ke no ban bisa ke persona ideal, aki nos nos ta bay bisa persona kontrali no, pero si nos papia ku nan nos ta nos ta splika pasobra kita un persona kontrali. Un persona kontrali ta nifiká si bo no tin atrakshon p'e òf si no tin kímika entre bosnan, pues esei tambe ta un ròl hopi importante, òf no tin niun klase di sintimentu, òf hende ta gewoon ègt den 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 trampa di momentu presente tambe. So ma tin hopi kos ku por ta un ròl ku n'e momento ei ban bisa ta aktivá intimidat serka e pareha pero ku no ta e motibunan ku tin ban bisa kon nos por bisa esaki un bon fundeshi un bon base pasobra kere mi tin ora hende tin do beter pasobra fuma tambe ta un ròl fuma o droga ke mende nos ta wak tambe esaki tambe tin esaki tambe bo por ta na e momento ei no bo atrakshon ta otro bo kimika ta otro tin bia tene nan ta repenti despues tambe. En todo caso esnan berguensa tambe of culpa, si bo ta sinti berguensa, culpa durante intimidad, esaki por bin di di diferente cos, e por ta bin di religion, e por ta bin di bo mayornan, e por ta bin di conocinan, cos cu bo a tende bo amiga bisa bo, keriencianan cu bo por tin, of miedunan tambe cu un hende por tin di fo'i chikito. Di fo'i su kriansa òf por ta na gareta eksplorá su kurpa, el a keda ku e bèrgwensa, e kulpa, e miedu, e inseguridat ei. Anto si ta un kos ku nos no deshasí di dje, e ta keda persistí, anto e ora ei nos ta bai haña ku no tin un trankilidat, un pas na moda ku e hende ei por yega na su klimaks. Su orgasmo. Shona e parti di timing tambe, ta parti di timing tambe ta un hopi rol, hopi importante. Pasobra ki nos ke men ku timing? Timing, si un hende tin stress, e tin angustia, e tin rabia, e ta kansa, òf e tin koi kabia hasi, òf e tin sierto fobia, inseguridat, miedunan ke ta biba kuné, ke no ta kla prepará pasobra akinan nos a menshoná kosnan di korto plaso, nos a menshoná konan di largo plaso pasobra strès por ta pasahero, angustia ta pasahero, por ta hende na trabou el a rabia ku hende òf riba kaminda biniendo kas òf e ta hopi kansá. Kere mi ke hende no ta den nos bisa e palabra awor aki stemming di bai drenta den intimidat. Ke men e timing tambe ta hopi importante pa nos tine korekto. Awor, nos a menshoná tur esakinan pasobra nos a primintí ku den e programa djawe nos ta bai papia ora ku e dama no tin orga tambe e motibunan ku e dama no tin orgasmo. Laga nos wak si nos a buta ansi. Nos tine ke men tiponan di orgasmo nan femenino i ora nos no tin esaki ke men di hopi importante. Sishonan. Laga nos wak akinan. Kòrda pa nos sigui e YouTube shonan, e YouTube pa despues ku nos bai riba tópikonan ku nos no por trata riba Facebook. Kòrda pa nos suskribí na e kanal. Dis un kònòpi nos ta primi nos ta den shonan. Ke men dis pa nos. Dis pa nos por pasobra nos ta kòrda nos a nos ta trata diferente tópikonan ku mi ta kere nos loke bai amplia riba dje. Entre otro, nos a mustra, penenan ku no a mira, nos a mustra e partinan seksual akinan di hende hòmber plus hende muhé. Nos a mustra e parti akinan tambe di kon e klitoris ta tambe ku tur eseinan, so ta henter un te punta ei so. Nos a menshoná tur e parti di e klitoris ke men di tin kosnan ku nos lo ke bai splika despues. Ku ora bo nos a bisa nos ta hasi e programa responsabel ke men di nos ta bai tiki tiki pa nos por splika sierto kosnan ku nos a primintí. P'esei nos ta rekomendá e prinsipalmente hendenan ku ta riba Facebook pa nan por sigui riba YouTube. Sí, shownan, nos a papia hopi den diferente programa kon tin ku prepará e kurpanan tantu di e kabayero komo e dama, mas tantu di e dama, pasobra ku ora bo nos a bisa e dama ta bai manera avion, e kabayero por bai manera raket. Anto kere mi ora ta bai tin diferensia ke men ta hopi importante pa nos tuma dedikashon ku e dama. Nos ta bai papia despues di puntonan erógeno, manera nos a bisa ku ora bo tin puntonan erógeno mas sensibel ku e otro tambe ke men hopi bia ya tin tin eigenlijk nos ta bayendo tiki tiki den otro dimenshonnan tambe ku nos a primintí ku nos ta introdusiendo kinan pa un otro nivel. Despues nos ta bai drenta den dimenshonnan ku nos ta bai papia di ojas, tejas ku prana ku tur eseinan. Boso kere mishonan tin nos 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 nivel di intimidat por kambia drástikamente, paso si no kere nos ta keda riba e falte físiko so, anto tin hopi kos mas ku nos por eksplorá, eksperensiá di e kurpo ki ke menos. P'esei nos a bisa sedukshon ta un arte ku tin su esensia ante tin su sekuensia. P'esei nos mester tin e pasenshi ku e dedikashon ku nos ta bisa tur ora. Ku ora bon nos ta bisa tin tin kosnan ku nos mester tene kuenta kuné ku nos tin ku kombiná tambe no. Nos a papia tambe di e parti di kontakto, konekshon ku kompashon. Kere menshoná esakinan ta kombinashonnan ku nos no por kita nan fe otro paso. Por sierto, ora nos papia di kon kon kontakto, konekshon ku kompashon, esaki den fasenan profundo ku hende ègt laga su kurpa bai, nos paña emoshonnan bieu suprimí ta bin ariba, nan ta manifestá. P'esei nos ta bisa nos tin ku tene kuenta ku esaki pasobra nos por haña ku e dama por drenta den siklo emoshonal durante di e akto. Nos por haña kisas e hende ta yora òf e ta drenta miedu, e ta drenta angustia, e ke sali kore limpi bai si nos sa ta dikon. Kere mi por ta esei tin ke ber ku nos mes. Na modo di bisa ke hende anto na e momento ku ta kompartiendo e akto, pero ta kosnan ku por ta tin trega. Pasobra hopi bia awor ku nos a menshoná e parti di desbalanse mental ku e stabilidat emoshonal ku nos a menshoná ojas, tejas ku prana. Tin kosnan ku por kue otro sekuensia shonan. Ke men di hopi bia esakinan tin ke ber ku konan hormonal manera nos ta bisa melatonina, seratonina, oktitosina, dopamina prinsipalmente, tin endorfina. Anyhow, tin kosnan ku por aktivá den e kurpa durante ku nos ta stimulando e mekanismo ku nos ta papia di dje aki hopi bia, pasobra ora bon e kurpa no konosé e disfrute, e kurpa konosé ku e ta bai prokreá, penetrashon ta bai tuma lugá, p'esei e kurpa ta bai hasi hopi kambio. P'esei nos a bisa tambe ku temanan asina aki hopi bia ta tabú, hopi hende ke kombersá pasobra nan ta enbolbí detayes, anto bai den detayes tin ora ta shòk hopi hende. Un kos tambe ku nos ta kòrda ku nos a menshoná ta e sinku fasenan di desaroyo relashoná ku orgasmo di e dama. Nos ta menshoná esei hendenan ku ke sa por wak den e otro un programanan. So e durashon di sedukshon tambe, anto kiko ta e meta ta hopi importante ku ora bo nos a bisa damanan por tuma di 25 pa 40 minüt promé ku e kurpa ta ful prepará. Hopi importante, p'esei nos a splika tambe e nifikashon kiko ta preparashon. Nos mester traha un sekuensia pa atendé ku e kurpa, pa e kurpanan drenta den harmonia. Pa e kos tin su sekuensia. Kòrda bon, e kurpa tin su sekuensia natural ke tin ku bai kuné shonnan. Nos a trata tur eseinan tambe den programanan anterior. Sí, shonnan, ke men di hopi importante pa nos tene kuenta ku tur e lokualnan ku nos ta splikando akinan. Tin hendenan ku mi ta kere tin preguntanan ku nos a haña. Nos ke kontestá nan dis pa numa. Nos a haña algun pregunta riba WhatsApp tambe. Ta kere nos ta bai hasi un programa di nan tambe. Ke men di hopi importancia. Nos a kòrda e parti di preparashon i tambe ku nos a nos a papia di dje. Si nos wak bon e e e e Kòrda bo nos a bisa no, nos a papia sèkso, nos a papia di djèki, ta e parti biológiko, biokímiko dje kurpa ku ta kuminsá hopi bia den nos mente. Nos sinku sentidonan ta responsabel pa kon e kurpa ta bai sinti, kon e kurpa ta bai tin bia kon aki por ta mustra manera nan ta kita tur e ambiente ku nos a kustumá kuné di e kurpa e ta mustra splikashon na manera laf. E ta kita tur e plaser. Pero keremshonan sin e base, hamas nos por bai eksperensiá nada mas profundo pasobra ku ora bon nos ta splikando esakinan pa hendenan ku ke bai mas profundo den nan intimidat. Ki ta nifiká bai mas profundo? Mas bai bai mas profundo ta nifiká kita e parti kompulsivo, impulsivo, reaktivo ku Laga nos bisa e, nos a bisa esaki ku ora bo nos a bisa siman pasá, nos ta yama nuende animal. So tin e ta kusa tuma komo personal. En todo kaso shona nos ta kita e tendensia animalístiko, pasobra si nos no kit'é, ku ta e parti, ta p'esei nos a splika e diferensia entre sèks, seksualidat ku hasi amor, pasobra si no e ora ei e parti di kurpa animalístiko so lo ta úniko eksperiensia ku nos lo ta bai tin. Ke men di e parti di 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 pa nos tin intimidat konsiente, no? Ta ser humano so tin'é. Ke men di ora nos bai papia di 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 kosnan mas sekuensianan mas profundo, ke men di nos tin ku tene kuenta ku e base ku nos ta splikando di dje aki. Sí, shonnan, ke men di hopi importante pa nos tin e lokualnan ku nos ta splika aki den konsiderashon. Por sierto, tin sinku faktor tambe ku ta nesesario ku ora bon nos a kabi bisa awor ei ku e hende muhé henter su kurpa ta erótiko. E tin hopi puntonan erógeno. Hende hòmber tambe, pero hende muhé tin mas. Ke men nos mester tene ku esakinan ta palabrashon tin ora pa e frekuensianan dependé kui tipo di relashon nos ta den òf kon e kurpa ta sinti, kende ta malu, remedio, etsetera. Ke men sea mester tin e partinan di palabrashon òf nos ta lag'é na spontanidat, ke men esei ta un kos ku tin ku tene kuenta kuné. E parti di variedat tambe ta hopi importante. Variedat, fantasianan ku nos por kompartí, ban bisa te asta poseshon. Por sierto, esei nos ta bai tin tambe, nos ta bai papia mas di dje pasobra ku ora bon nos a mustra tur e partinan di e kurpa kon ta importante pasobra kada un posishon ta hasi algu, kada un posishon ta bai trata. Mi ta kere nos ta bai nos ta bai hasi e programa kila nos ta menshoná e tiponan, mi ta kere nos ta bai menshoná nan anto despues nos ta bai eksplorá mas detayadamente riba nan. Pasobra ki ta pasa tin ora tambe un kos importante otro faktor ta pa nos por eksperensiá den diferente lokalidat, por ta nos ta kambia kamber, kambia atmósfera tambe, hopi importante, esei tambe tin bia serka kada hende ta hasi algu distinto, tin hendenan ku ta ser proboká òf nan ta haña mas libido, mas liye, nan nan ta eksitá den sierto ambiente, sierto kambio, ke mester tambe interkambio di fantasia tambe nos por bisa e ora ei ta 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 otro faktor. Tin nan ta kanti laman, naturalesa, òf tin ora den hotèl tin kosnan ku bo bo por hasi na bo kas. Por ta tin mas miembro di famia òf tin ora riba seru. Nos ta komo menshoná un par di kos. Kada hende ku nan fantasianan apart. Ta hendenan sa kiko nan ta solamente kòrda bon shownan e mester ta mutuo si esei si nos ta bisa paso un no por ke anto e otro no ke. Hopi importante. E parti di intensidat tambe ta hopi importante paso einan nos a papia kaba di kombinashon di variashon di tur e lokualnan nos a menshoná aki ke me parti di frekuensia, variedat, lokalidat diferente, fantasia, tur eseinan ta bin am huntu, anto por sierto kabayeronan laga e dama ekspresá. Hopi importante pa e dama tin su am libertat pa e ekspresá. Ora nos bisa ekspresá, nos ta papia di den tur sentido, ke men tantu di parti di kurpa, den parti di ekspreshon, paso nos a bisa woi dje sinku sentidonan. Si nos wak bon nos ta papia kinan di ban bisa e parti intimo aki por kuminsá den mente di e hende ke sinku sentidonan paso kòrda bon nos por papia di stem, stem ta un ròl nos por bai den detaye despues despues di esei òf un holó tantu ta holó ku hende ta pone òf holó di kurpa tambe tin ora ta eksitá sierto hendenan ka dende ku nan smak. Tiende tambe kon bo ta mishi ku nan. Ta un gran diferensia unda bo ta mishi ku nan. Tin e parti di sunchimentu tambe. Ke men tur esakinan mi ta kere nos ta bai drenta den nan despues nos ta dis menshoná nan. E parti ku nos a bisa di mishi, tiende nan ku parti di nan kueru, trai nan rudia, sierto kamindanan den nan lomba. Anyhow, tin kamindanan ku ta mas sensibel ku otro. Ku ta pone e ora ei ku ban bisa nos por haña tur e e kambionan aki ta tuma lugá. P'esei nos bisa tin hopi tipo di puntonan erógeno. Nos a splika tambe ku tin puntonan primario, eseinan ta puntonan ku tin mas sensashon, ku ora bo ta varia, ta varia pa kada pa kada hende e kos no ta menko. Nos ta haña tambe ku e parti di si e parti di eksplorá aki ta nifiká ku tiki tiki ku nos pareha nos ta deskubrí kua ta partinan primario ku ta partinan ku mayoria bia ta partinan básiko pero nan ta diferensiá di sensashon. Partinan sekundario ta, por ehèmpel, otro partinan di kurpa ku por ta un hende, por ehèmpel, bo a bisa un hende tin mas sensashon na su dèim di pia, por ta un otro hende no tine. Esei ta sekundario. Pero un kos ku nos tin ku tene kuenta kuné tambe ta kombinashon di puntonan. Paso aparte di e partinan di, laga nos bisa selebro ku nos a splika hoy, tin e partinan di hopi puntonan, laga nos wak, nos tin par di rato ta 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 transmití aki kaba. Mi ta kere esakinan nos ta bai drenta den un otro un tópiko ku nos ta bai spesifiká e tiponan di orgasmo. Nos ta dis bai menshoná algun, nos ta bai menshoná nan, anto mi ta kere despues nos ta bai trata nan, p'esei nos ta trata e parti promé pa nos tene kuenta kiko por ta stroba e dama di yega na su orgasmo, kiko por ta yeg'é strob'é na yega na su klimaks, su parti di su pik, di su plaser. Pasobra hopi bia nos ta haña diferente tipo di orgasmo. Nos por bisa tin orgasmo klitoral, tin orgasmo di pechu tambe, esei nan ta bisa, nan tin un nòmber ta yama e kos ei. Mi ke sa ta nipplegasm. Por sierto esei tambe nos tin un video pa hendenan ku ta interesá, pasobra esei tambe ta un kos ku tin hende tin nan nan nippel hopi sensibel, tin hende ku tiki tiki e e nervionan na e parti ei ta ta ser stimulá, aktivá, anto tiki tiki e hende por haña ergasmo di nippel. Esei tin un video ku nos a traha ku yama, hopi tempu pasá nos a traha e video ei. ku yama pone mas mas atenshon na pechu di e dama. Esei ta e video mi ta kere di mas erótiko ku nos a trata promé ku nos a kuminsá ku e programa aki di lenguahe di intimidat seksual. Hendenan ku ke sa mas di e parti di. Nipplegasm ei por wak esei no. Ta p'esei nos a menshoná di kombinashon di punto pasobra tin kombinashon di puntonan tambe ora nos ta stimulá diferente área pareu. Esei tambe ta un tipo di orgasmo ku no kòrda bo menshoná no brua ku orgasmo múltiple. Orgasmo múltiple tambe ta un tipo di orgasmo laga nos wak si nos ta haña un plachi ku nos a buta siman pasá ku nos a mustra e parti di cervix laga nos wak si nos ta buta aki na parti di cervix ku nos a buta ku tambe ta un otro un tipo esei ya kaba nos ta papia di ora ku nos tin e parti di ban bisa ya esaki nan nan ta bisa e parti di paso tin diferente spot ku nos a menshoná nos a yega pa menshoná G-spot, A-spot, deep spot esakinan ta puntonan erógeno ku ta zonanan erógeno ku ta paden pero nan ta hopi profundo por ehèmpel na entrada laga nos wak si nos ta haña un Un pla Kòrda bon shonnan, esakinan ta kosnan ku nos tin ku bai apliká nan pa nos evitá di kambia pareha, pa nos evitá diborsio, etsetera. Nos ta bolbe menshoná, no ta kosnan ku nos ta bai kue pa nos bai hasi otro kosnan ku no ta apropiá ku yu i mama. Ke men ta hopi importante pa nos tene e parti ei na konsiderashon. Mi ta kere nos a menshoná, nos a nos a mustra tambe e parti di nos buta akinan atrobe, nos a menshoná laga nos wak nos tin un un kurpa tambe ku nos a menshoná p'esei nos a bisa poseshon tambe ta importante paso esei tambe ta ta ta. Ora bo menshoná esaki ta nos mester koperá si un ku otro, mas mas será nos ta den nos relashon, nos tin ku koperá un ku otro, mester tin e bon komunikashon, kere mi si no nos no ta yega niun kaminda. Ke men di hopi importante pa nos sa, nos a bai splika, nos a splika den den otro programanan, ta kere nos a bai splika unda e G-spot, ke A-spot i U-spot tambe. Esun ku nos a pone e plachinan aki, ta esun ku nan ta bisa e C-spot ku nos a splika siman pasá di e orgasmo servikal ku ta un orgasmo ku tin un penetrashon ku e hende mester tin hopi kòntròl p'esei nos a bisa nos tin ku kita parti machismo animalístiko kere mishonan sino nos ta pasa hopi kos forbei. Tan tantu nos mes no ta disfrutá, ante dama tampoko. P'esei nos ta bisa tiki tiki nos tin ku wak pa nos yega na un otro dimenshon di hasi kos di ku semper nos a kustumá hasi ei, pa nos hasié henteramente otro manera. Tin e parti di di orgasmo di squirting tambe, esei tambe tin hopi keber ku e parti di G-spot ku e A-spot, esei tambe ta un otro un un parti di orgasmo. Tin un ku ta hopi tabú. Ora nos papia di orgasmo anal, ke men esaki tin konekshon di hopi nervio, e tin su tabú kuné, anto hopi bia e manera ku ne ta ser apliká ku mayoria bia no ta korekto, paso si e ta bon apliká tin tin un motibu pakiko ku ne por tin hopi plaser pa e dama, pero Nos tin sierto ku nan bisa nos nos bai drenta den dje awaki. Esaki tambe shonnan mester tin kombersashon mutuo, e mester ta un kos mutuo, e pareha mester tin su madures pa nan atendé sierto ku nan. No e parti aki so di di tur e orgasmonan aki, pero si nos ke apliká sierto kosnan, si nos ke hasi sierto kosnan, ban bisa kompartí òf si laga nos bisa Nos ke usa la manera nan ta yama nan sex toys. Anyhow tur e tipikonan ei ku ta kosnan di mayornan adulto, hendenan ban bisa emoshonalmente madurá ku ke hasi sierto kosnan. E ora ei e kos mester ta mutuo paso sino kere mishonan esei tambe nos a keda di nos a nota nan si shona nos a menshoná nan. Pero nos no ta lubidá, nos tin nan tur notá akinan ku nos ta bai trata den e programa. Paso tiki tiki nos a bisa nos ta kompartí ku nos hendenan ya asina aki kere menshoná pasobra no ta paso por ta un pareha di bo no ta hasi un kos na bo agrado anto mester kore bai wak otro un pareha. Nos a konta ku den kasi tur programa e idea ta esaki ta e aporte ku nos ta duna pa ku e programa pa nos wak ku asina tin e komunikashon pa kita e tabú. Por sierto laga nos menshona laga nos mustra kinan nos a pone e klitoris akinan henter e grandi ei ta e klitoris. Dikon nos a but'é papiando esaki? Pasobra kòrda bon no si nos tin tabú nos no ta papia ku otro nos no ta komuniká kòrda bon shona no komuniká durante dje akto pasobra esei ta trese konflikto. Kòrda bon nos ta eksplorando otro tin bia maske ku kuantu aña pasa nos ta eksplorando otro su kurpa kòrda bon e kurpa tin mei kambia tambe ke men nos mester keda al tanto ke parti di kompartí aki ku nos ta papia di dje anto e ora ei nos por bisa nos ta keda konosé e hende su kurpa tiki tiki segun ku fase di bida ta pasa, segun ku kambionan ta presentá, anto asina ki un ta yuda otro. Por sierto, laga nos duna un ehèmpel. Supongamos e kabayero a kuminsá drenta den su andropousia, anto esaki ta pone e ora ei ku e kabayero ei ta bèña sierto problema ku su erekshon. Anto awo nos a kustumá ku nos ta hasi e intimidat na sierto manera, anto ku e dama semper so tin bia kabayeronan tambe ta kita fo'i dje damanan su partisipashon, tin bia damanan no por, p'esei nos bisa laga e dama ekspresá, nos a yega tende yen ku ora bo troba e dama di ekspresá kere mi por pone ku bo no ta, e no ta ekspresá nunka mas. Ke men esei tambe ta un koko por bira un trauma pa ku e hende ka pone di su parti, anto despues ke el a wòrdu ofendí òf mester puntr'é yen ko manera ta rishershi nos ta, por sierto si e kabayero ku nos tin ta rishershi ta pió, ke men lo a kustumá interogá, nos ta den problema mas serio. En todo kaso shonnan, ki ta pasa ora ei ku ora e kabayero ta drentando den su andropousia por ta e sekuensia ku a kustumá di semper ei mester kambia. Dikon e mester kambia? Pasobra por ta e kabayero mester di mas estímulo. E mester di mas, por ehèmpel, masashi na e penis, masashi na su testíkulonan, mas karisia, mas estímulo durante, pasobra si no por ta e ta pèrdè su erekshon. Anto por ta e dama su kasá di binti, trinta aña ei no a kustumá ku ne tin ku aportá ke parti ei. P'esei nos a bisa e parti di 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 kompartí aki ta hopi importante. Por ta e ta viseversa tambe, por ta e dama tambe ta pasando den su den su menopousia, por ta e tin ku kambia komementu, por ta e tin ku usa sierto Ban bisa kosnan natural ku ta yuda su libido, e mester tin menos stress, e mester tin, e mester relahá mas tantu, e mester kambia ambiente. Por ta e mesun dama ei ku no ta funshoná den e kamber ei, ke tin binti, trinta aña den dje. Ora nos sak'é for den su ambiente, bai un hotel, un kaminda ke ta sinti e otro, su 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 mood ta kambia. Ke men di, ta p'esei nos a bisa mester tene kuenta ku tur esakinan. Ora ku un ta yuda otro, prinsipalmente si nos ta pasando den matrimonionan ku tin hopi tempu ta bai. Ke men di hopi importante shonnan pa nos por tin e konsiderashon aki, laga nos yama e konsiderashon un pa ku otro pa ku asina ki nos por hiba un bida di intimidat mas plasentero. Kòrda bon, esaki ta un di e plachinan ku kasi tur ora nos ta buta ku intimidat seksual ta mas profundo ku djis ta sunú. Ta enkuentro di dos kurpa i tambe di dos ser spiritual. Ke men hopi importante pasobra e sekuensia ta kurpa, mente, spiritu ke emoshonnan. Hopi importante. Sí, shonan, ke men esaki ta lokual ku nos kier a kompartí awe ku nos hendenan ku ta pendiente di nos programa. Ku ora bon nos ta bai kap e partinan ku nos a pone aki chikí chikitu kon e parti seksual aki ta inisiá den e mente, kon e ta bai tiki tiki, kon e ta funshoná pa e kurpa ku nos por disfrutá di e placer ku ora bon tiki tiki nos ta bai den partinan mas profundo ku nos a menshoná di konekshon. Esei ta kaminda e kurpa ta bira manera un antena shona, nos ta kuminsá transmití, konektá, transmití. Pa hendenan ku ta interesanto, pasobra tin hendenan ku ta gusta nan kweki, nan vluggertje. Anto kerem nos a bisa nos bo ta pasa hopi kos forbei. Shonnan, esaki ta lokual ku nos tabata tin Pa nos hendenan, danki pa a keda ku nos den e programa i keda pendiente shonan. Siguiente siman djaluna nos lo tei, manera nan ta bisa ku Dios a poder, ku otro lenguahe di intimidat seksual.